an phone tá Nóirín chun is táú Nóirín bhfuil tú go má. Tá me go má? Ionach fud ionach. Bhí mé caint le hena féin faoin app, but tamil ó hen ní raibh tú ach tar éis tú sa chur leis, but inis tá sé faoi láid seo nach bhfuil. Tá, well, seolach an app I ní bealtainna fethe dó. So tá sé bhí lántól inis mar a déir fá, Anna, so inis doing a rís cad é an chorus nó conas is féidir úsáid a bhaintas. Okay. Well, tá lán screen app ar fáil ar www.gaelgoer.ie agus tá mí ar Instagram alán óla screen app agus a bhíon ar siúlagin ar Instagram freisin. Ach is tóca is é Gaelgoer an céad app cumarsáide sa Gaelge agus tá an app seo séirín aisce óna app stores. Right, ein app store. Tá déanta gin agus tá trí aimimena mar deirtar functionality ar an app. Tá ólas faoi imachtaí I Gaelge. Tá ólas ann faoi gnóthaí ina bhfuil cainteoirí Gaelge atá sásta Gaelge labhair leis na customary I siopaí capéine tréthána agus mar sinnde. Agus tá an tríochuid den app ná mappa den dain a haspána na daine ar fud an dain atá chláirithe ar an app. All right, ar fud an dain mór. Ní raibh an go raibh anha, tá. Tá sa tíir seo agus is ána go háirithe Lúndan agus Mancún agus na Státaithe agus go háirithe Boston agus New York na Státaithe. So beidir bhfuil dul múór an smaoinemh ná mar hebla má hé mise go London agus tá fánar búla le Gaelgoer aigen cura má fón ar siúil agus félam teacht ar like Circle Cora nu áit chun Gaelge leirt. Well, is féidir leat dul I deagháil le daine ar a gédal síos. Is féidir leat dul I deagháil le daine I Lúndan. So tríochuid den app tugtar láb suas ar. Agus sa chuid sin den app is féidir leat dul I deagháil le daine I Lúndan. Current tú Tactar cúha agus caihan siad cad a húr Tuigim cosúil agus féidir teaghálaí an trí láb suas ar an app. Sin bhá. Now caithfidh daoine a chlárú sin an rud go banúsach ná caithfidh Yes, so well, it's féidir Gaelgoer, Gaelgoer, a íslódáil mar dúirt be séirín aisce ar na app stores. Caithfidh tú cúntas a crothú ní cosmíonn sé éon rud a caithfidh tú cúntas sin an gnáir rud. A chuid ólas a chur isteach sa míon an app a go ar the phone. Okay. So current to the sunry is shock agus and then tá tú ar an léirscáil. Agus an bhfuil léirscáil ann gur féidir leat brandú ar na cosúla. Tá trí léirscáil ann. Tá léirscáil amháin le imachtaí atá arsúla fóta na tíre. Agus tá léirscáil eile le caféine titharna siopaí óstán ifigí ina bhfuil daine a bhfuil Gaeilge atá sásta Gaeilge labhair. Sin anáisiúil, agus an tríú léirscáil nó mata ar láb suas a haspána na daine ar fud an dain atá chláirithe ar an app. So tá trí léirscáil ann. Agus tá tú dul raig ag méadú a gcónaí, tá tú ag teacht ar gcónaí nua. I gcónaí. Tá sé sin dechar glór, daoine, well, tágan na himachtaí Gaeilge isteach réisiúnta capúla, ach tá sé dechar glór daoine a aimsú. A bhfuil Gaeilge cá agus atá ag obair I siopaí ceapna agus mar sinnde. Agus is féidir le daoine cardaí plumméir nó tógálaí tamanú taxi a chláú ar an app mar daoine lán sásta dá meach daoine teascadaí an teach chun rudéimena a dhéisiú go meach siad a caint I Gaeilge leo. Cinnte. Bheach, sin anhha ar fád. So an dúlgus atá orsa ná bhfuil is tuigim sa carthar bhlá clia tá lá Gaelgoer ann tá siad scapa ónna chéile tá siad
in Gacáid, bhí mise amach. Tá sí Gacáid. Yeah, orintanta just búlan tú de himpist le daoine tá le Gaeilge. Sin mar a hálíonn sé an ná. Sin mar sí an aimimetá goin leis an app seo ná daoine a chur I dagháil lena chéile. Tríd an app. So beg Imachtaí, tríd ólas frí na siopaí le cainteoirí Gaeilge, agus tríd an mappa bhfuil na daoine atá chláirithe an app. Okay. Sin an aimimetá goin na daoine bhfuil Gaeilge a chur I dagháil lena chéile. So tá caiimfaí kind of léanara the cainteoirí Gaeilge a cruthú. Anhá, bhfuil speic sin ar else ar fád. Agus mar dú tú gacróid séan aisce ach an appa Íslódáil as an App Store. Agus tá mín an stócha na buntáisiítá buint leis well go bhfuil an póla sin ar de fón agat. Tá. Agus is féidir an chattar an óla sin go tapig. Agus is féidir like nu osclíonn tú mar aim sin tú mar hampla imacht nu siopa ina bhfuil cainteoir Gaeilge brúnta ar feidh tróracha agus téann tú isteach I Google Maps an sin agus tugann an app tróracha don imacht nu don siopa nu don café sin. So tá sin an áisiúil agus an tapig ar fad. Well an ar fad. Well tásúla gom go náróigh go geall leis an tugra seo a Nóirín, tá tú ag obair go daon, bhí rálam bhí tú chun dul a thuig, bhí tú chun dul go deire an deire seachtain na seo. Bhí na gom sé mira inómh I ggur Kirky Córa agus pop-up Gaelteach atá mira tránó na marach ach tá an aimsir. Well leis an druc aimsir, bhí an ceart agad. So bhí sais inni orm taistil. No, bhí an ceart agad. But bhí sé rintan agad like daoine a bhela isteach ó cathair gura iad a chlárú. Well like bhí in éanach ard vaca agus sin mé chur láthar dóid an sin agus an sin tá na himachtaí a bhíon agrúáin ach vaca chláirithe ar an appanis. Agus gaáta na héan bí na caintla daoine faoi Gaelgoer agus ag míú dóid agus ag taspáint an app dóibh agus sin chláiríonn siad ar an app agus bhíon súla gom go gláróid siad imachtaí agus mátá siad ag obair café nó in átar agus sás de Gaeilge leis na customéir go gláróid siad ar an app. Well sin tharbh samúlanis mar a thar bhí mission Aldi Seáid Farnell cúpla lá hin agus bhí faró just dúirt méid sláán na rud éigen rud mionrud agus dragar sé mé á scéile faró ó Guidór. Gaeilge lífaige. Just de hasma hála sé. So tá daoine le Gaeilge timppel in an isúing kind of tá. Agus deirtar Antaine deirtar go nahaníon círo ach ní ahaní cainteoir Gaeilge eile buna mí nahana agat ortha sí ní bheith is agat but leis an app nua seo tá rudí ag fiosú tásúla gom. Okay, Nóirín. Well maithú tá tú déanamh obair na gapal an sin ar an app sin. Cuir mé an tola sin amach ag deir an chlár freisin. Agus go náir leat. Bí ag deir seachtain amach agat an Nóirín. Agus tú se agus le éistóirí freisin Antaine gur a míle maith agat. Slán. Okay, slán go fáil. Slán tamil. Sin go brá le sin smíanamh níor smíanamh mise ar a le héad a rud gur féidir leat an líonra sin a cruthú, mar dúirt sí Gaelgoer is anam don app, so má déanann tú cuardach sna app stores nu cibé áit, joid tú gach ólas sin Nóirín ní bhrian agus téise gom go bhfuil si ag déanamh an obair ar son an app sin.